ole valmis mobiilirakendusse on loodud uus õhuohust teavitamise funktsionaalsus. Sellega saab siis äpi kasutaja anda teada mingist tundmatust objektist, olgu selleks siis näiteks helikopter, lennuk või droon. Ja seda võib vaja minna siis erinevates hädaolukordades. See ongi laia tarbe kaup igale ühele ja kõigile, et siis täiendada õhuväeradaripilti veel mobiilirakenduse abil tulnud tunnustatud õhupildi kihiga. Uus funktsioon on ole valmis rakenduse baasil töötav tehniline lahendus, kus iga inimene võttes välja oma telefoni avades ole valmis äpi saab teada anda lendavast lennuvahendist selle telefoni selle poole suunates ja vastava raporti edastades. Seejärel hakkab juba tehisintellekt tööle ning töötleb andmed ära ja kaitsevägi saab sealt olulist ja kasulikku infot Eesti paremaks kaitsmiseks. Kõikidel Eesti elanikel on võimalik prototüübi arendamisse panustada läbi selle, et 10. kuni 30. maini raporteerida õhus lendavat tegevust.